Frédéric François, de son vrai nom Francesco Baracato, naît le 3 juin 1950 à Lercara Fridi, un petit village de Sicile en Italie. Son histoire commence dans la chaleur du sud italien, au sein d'une famille modeste, où la musique n'était pas seulement un passe-temps, mais un véritable souffle de vie. Son père, Carmelo Baracato, ouvrier des mines de charbon et passionné de chant, transmet à son fils le goût de la mélodie et de la scène. Sa mère, Carmela, incarne la douceur et la rigueur d'une femme italienne traditionnelle, ancrée dans les valeurs familiales et la foi catholique. À l'âge de 10 ans, la famille Baracato quitte la Sicile pour s'installer en Belgique, dans la région de Liège, à Tilleur plus précisément. Comme de nombreux immigrés italiens de l'époque, ils cherchaient un avenir meilleur. Le jeune Francesco découvre alors un nouveau monde, le froid, la langue, la distance avec les racines. Mais c'est aussi dans ce déracinement que naît son identité d'artiste. Entre la nostalgie italienne et l'énergie belge, un mélange unique qui marquera toute sa carrière. Dès son adolescence, il montre un talent précoce pour la musique. À 13 ans, il fonde son premier groupe, Les Éperviers, où il chante et joue de la guitare. Influencé par Elvis Presley, Adriano Celentano et les grandes voix de la chanson napolitaine, il rêve déjà de scène, de lumière et de reconnaissance. Dans les bals populaires de Wallonie, sa voix charme, séduit et retient les cœurs. Il a cette présence naturelle, ce sourire sincère et ce regard chaleureux qui deviendront plus tard sa signature. Les années 1960 sont marquées par l'éveil de sa passion et la construction de son style. Francesco, devenu Frédéric François, un nom choisi pour plaire autant au public francophone qu'italien, enregistre ses premiers titres avec des moyens modestes. Le succès n'est pas immédiat. Les maisons de disques hésitent, trop romantiques, trop méditerranéens, pas assez modernes. Pourtant, sa persévérance et son charme opèrent peu à peu. Il travaille sans relâche. Il répète, compose, écrit des textes empreints d'amour, de tendresse et de mélancolie. Ce sont ces thèmes qui, plus tard, feront battre le cœur de millions de fans. À cette époque, il vit encore dans une petite maison ouvrière, partageant sa passion avec son père qui, fier, lui dit souvent « Mon fils, la musique, c'est un don de Dieu. Mais il faut travailler pour mériter le succès. » Cette phrase, Frédéric François ne l'oubliera jamais. Elle guidera toute sa vie d'artiste. L'un de ses premiers tournants a lieu à la fin des années 1960, lorsqu'il participe à plusieurs concours de chant en Belgique. Il y attire l'attention de quelques producteurs locaux, impressionnés par sa voix veloutée et sa présence scénique. Peu après, il enregistre Sylvie, l'une de ses premières chansons à passer à la radio. Le succès reste modeste, mais l'artiste comprend qu'il a trouvé sa voix. L'ambition, chez lui, ne rime jamais avec orgueil. Frédéric François est un perfectionniste. Il observe, apprend, s'inspire. Il sait que la musique romantique est son territoire et que sa sincérité émotionnelle est son arme la plus puissante. Dans un monde musical dominé par le rock et le yéyé, il choisit la douceur, les mots d'amour, la fidélité et la nostalgie. À la fin des années 60, il multiplie les petits concerts et les galas dans toute la Belgique francophone. Ses admiratrices, déjà nombreuses, reconnaissent en lui un crooner à la fois proche et lointain. Le garçon du quartier devenu chanteur, le rêveur à la voix d'or. À travers ses premières années, Frédéric François forge son identité d'homme et d'artiste. Il apprend la valeur du travail, le poids de l'exil, la puissance de la passion. Ses débuts ne furent ni faciles ni rapides, mais ils lui donnèrent une force tranquille, une authenticité rare qui ne le quittera plus. Quand on lui demande aujourd'hui comment tout a commencé, il répond souvent avec humilité « Je ne savais pas que je deviendrais chanteur. C'est la vie qui m'a conduit vers la musique, un peu comme on suit un chemin que le destin a tracé d'avance. » Les années 1970 marquent le véritable envol de Frédéric François, cette période où le jeune Sicilien de Belgique devient une star des ondes francophones. C'est en 1972, avec la chanson « Je n'ai jamais aimé comme je t'aime », qu'il conquiert pour la première fois un large public. Ce titre, empreint de tendresse et de romantisme, ouvre la voie à une série de succès qui feront de lui l'un des chanteurs les plus aimés de la chanson sentimentale. Son style est immédiatement identifiable. Voix chaude et vibrante, mélodie simple mais touchante, texte sincère. Frédéric François parle d'amour comme personne, sans cynisme, sans ironie, avec une émotion pure. À une époque où la société se modernise et où la musique devient parfois contestataire, il ose la douceur et la passion. Cette différence devient sa force. Entre 1972 et 1980, il enchaîne les tubes. Laisse-moi vivre ma vie, 1974, Chicago 1975, Quand vient le soir, on se retrouve, 1977, Mon cœur te dit je t'aime, 1979. Chacune de ces chansons devient un hymne à l'amour, diffusé à la radio, fredonné dans les bals, repris dans les mariages. Son image de chanteur fidèle, galant et romantique séduit toutes les générations. En France, en Belgique, en Suisse, mais aussi au Canada et dans les pays du Maghreb, sa popularité explose. Mais derrière cette apparente facilité, il y a un travailleur infatigable. Frédéric François écrit, compose, enregistre, répète. Il passe des heures en studio perfectionnant chaque mot, chaque note.
Il collabore avec des musiciens talentueux et s'entoure d'une équipe fidèle qui l'accompagne durant des décennies. Sa rigueur et sa passion deviennent légendaires. Au début des années 1980, alors que la mode musicale change, l'arrivée de la pop, du disco, des synthétiseurs, beaucoup pensent que le style romantique de Frédéric François va s'essouffler. Mais il déjoue les pronostics. En 1982, il triomphe avec Je t'aime à l'italienne, une chanson devenue emblématique qui résume toute son identité, la fusion de ses racines siciliennes et de sa culture francophone. Ce titre, vendu à plus d'1 million d'exemplaires, marque un tournant. Frédéric François n'est plus seulement un chanteur populaire, il devient un symbole culturel. Dans les années 1990 et 2000, alors que la plupart des artistes de sa génération s'effacent, il continue à remplir les salles. Ses concerts à l'Olympia de Paris, au Cirque Royal de Bruxelles ou au Zénith affichent le complet. Son public, fidèle depuis des décennies, chante avec lui mot pour mot. Cette longévité s'explique par son authenticité. Frédéric François n'a jamais trahi son public. Il ne cherche pas à suivre les modes. Il reste lui-même un artisan de la chanson d'amour. Sa carrière n'a pourtant pas été un long fleuve tranquille. En 1997, il subit un coup dur, l'annulation d'une tournée à cause d'une grave fatigue vocale. Les médecins lui recommandent de se taire pendant plusieurs mois. Beaucoup craignent qu'il ne puisse plus chanter. Mais avec une discipline de fer, des soins adaptés et une volonté inébranlable, il revient sur scène plus fort que jamais. Ce passage douloureux renforce son image d'artiste courageux, fidèle à son art et à ses fans. Dans les années 2010, Frédéric François s'adapte au nouveau temps. Il enregistre de nouveaux albums comme Chanteur d'amour, 2010, Amor Latino, 2013, ou encore Juste un peu d'amour, 2016, où il mêle tradition et modernité. Même si le monde change, sa voix et son message restent les mêmes. L'amour, la tendresse, la sincérité. Sa carrière, longue de plus de 50 ans, est jalonnée de plus de 40 albums, plus de 350 chansons enregistrées et des millions de disques vendus. Mais au-delà des chiffres, c'est la constance qui impressionne. Là où tant d'artistes se sont éteints après 1 ou 2 succès, Frédéric François a su durer grâce à une vérité simple. Il chante ce qu'il ressent et il ressent ce qu'il chante. Il est aussi reconnu pour son respect du public. Dans ses concerts, il serre les mains, salue, remercie, échange. Son sourire n'est pas calculé. Il est la marque d'une sincérité rare dans le monde du show business. Aujourd'hui, à presque 80 ans, il continue d'enregistrer, d'écrire et de se produire. Quand on lui demande le secret de sa longévité, il répond simplement « L'amour, l'amour du public, l'amour de la vie, l'amour tout court, c'est ce qui me garde vivant. » Ainsi, la carrière de Frédéric François n'est pas seulement une success story musicale. C'est le parcours d'un homme fidèle à lui-même, à ses valeurs et à ceux qui l'ont soutenu depuis ses débuts. Une carrière où chaque chanson raconte une histoire, chaque note évoque une émotion et chaque sourire exprime la gratitude d'un artiste envers la vie. Derrière le sourire lumineux et la voix de velours de Frédéric François se cache un homme profondément attaché à sa famille et à ses racines. Si sa carrière l'a conduit sur les plus grandes scènes, son cœur, lui, est toujours resté fidèle à ceux qui l'ont accompagné dans l'ombre, sa femme, ses enfants et ses proches. Une histoire d'amour unique. Depuis 1970, Frédéric François partage sa vie avec Monique, la femme qu'il appelle volontiers la complice de toujours. Leur rencontre s'est faite à l'époque où il n'était encore qu'un jeune chanteur plein de rêves, peu connu du grand public. Monique a cru en lui avant tout le monde. Ensemble, ils ont traversé les tempêtes et les triomphes. Dans un monde du spectacle souvent marqué par les ruptures, les infidélités et les éclats médiatiques, leur couple fait figure d'exception. Plus de 50 ans d'amour, de confiance et de soutien mutuel. Lorsqu'il parle d'elle, Frédéric François ne cache pas son émotion. « Sans Monique, je ne serais pas devenu ce que je suis. Elle a été ma force, ma stabilité, ma lumière dans les moments sombres. » Cette stabilité familiale est l'un des piliers de sa longévité artistique. Il a souvent raconté qu'après ses concerts, il rentrait toujours chez lui, dans sa maison à Raucourt, Liège, préférant les soirées en famille aux mondanités. Un père présent malgré la gloire. De cette union sont nés 4 enfants, Gloria, Vincent, Victoria et Anthony. Si leur père est une légende pour des millions de fans, pour eux, il a toujours été un papa aimant, attentionné et souvent attendri. Il a souvent déclaré dans les médias « Ma plus belle réussite, ce ne sont pas les disques d'or, c'est ma famille. » Son rôle de père lui a permis de garder les pieds sur terre. Dans un univers où l'ego et la tentation de la célébrité peuvent tout détruire, il a choisi la simplicité et la discrétion. Il n'a jamais cherché à exposer ses enfants, préférant protéger leur vie privée. Certains de ses titres les plus émouvants, comme « Mon enfant » ou « Je t'écris d'un cœur amoureux », sont directement inspirés par sa relation avec eux. Ce lien filial transparaît dans ses chansons. L'amour n'y est pas seulement romantique, mais aussi paternel, sincère et profond. Les épreuves et les pertes. Derrière la réussite et le bonheur, la vie de Frédéric François a aussi connu des moments de douleur. En 2016, il perd brutalement son fils Anthony, âgé de seulement 40 ans. Une tragédie qui le bouleverse profondément.
Rarement l'artiste ne s'était exprimé avec autant d'émotion. Perdre un enfant, c'est une blessure qui ne se referme jamais, on apprend à vivre avec, mais on ne guérit pas. Cette perte marque un tournant dans sa vie personnelle et artistique. Pendant plusieurs mois, il s'éloigne de la scène, rongé par la peine. Mais c'est à travers la musique qu'il trouve la force de continuer. Il dédie plusieurs chansons à la mémoire de son fils, comme une prière murmurée à travers les mélodies. Il confie: quand je chante, j'ai parfois l'impression qu'il est là, qu'il m'écoute. C'est ma manière de rester en lien avec lui. Ce drame renforce encore son attachement à sa famille, à sa femme, à ses autres enfants et à ses petits-enfants, qu'il chérit plus que tout. Un amour fidèle au fil du temps. L'amour, pour Frédéric François, n'est pas un simple thème de chanson. C'est sa philosophie de vie. Il croit en la fidélité, en la tendresse, en la complicité qui traverse les décennies. Dans ses interviews, il explique souvent que l'amour véritable n'est pas celui des débuts flamboyants, mais celui qui résiste aux années. L'amour, ce n'est pas de grandes déclarations, c'est une main qui te tient quand tout s'écroule. Cette vision, il la porte sur scène depuis toujours. Lorsqu'il chante « Laisse-moi vivre ma vie » ou « Je t'aime » à l'italienne, c'est bien plus qu'un refrain. C'est une déclaration universelle, celle d'un homme qui a choisi d'aimer pour toujours. Le secret d'une vie équilibrée. Malgré la notoriété, Frédéric François n'a jamais cédé aux excès du show business. Il vit entouré de nature, dans une demeure paisible, et consacre son temps libre à ses proches. Il aime cuisiner, jardiner et partager des repas simples. Ses origines siciliennes demeurent ancrées dans son quotidien. La famille d'abord, la générosité toujours. Son entourage le décrit comme un homme attentionné, chaleureux, d'une grande pudeur. Ce contraste entre la star adulée et le père discret fait partie de son mystère et de son charme. Ainsi, la vie privée de Frédéric François est à l'image de sa musique. Sincère, profonde, sans artifice. Derrière les projecteurs, il reste un homme simple, fidèle à l'amour et à la famille, deux valeurs qui ont guidé toute son existence. À l'aube de ses 80 ans, Frédéric François n'a plus rien à prouver. Après plus d'un demi-siècle de carrière, des millions de disques vendus et des salles pleines à chaque concert, il incarne plus qu'un chanteur, un mythe vivant de la chanson romantique. Pourtant, dans une récente série d'entretiens et de confidences publiques, il a décidé d'ouvrir son cœur comme jamais auparavant. Un aveu sincère, attendu depuis longtemps. Pendant des années, les fans et les journalistes ont souvent spéculé sur ce qui se cachait derrière le sourire toujours présent de Frédéric François. Comment un homme ayant connu la gloire si jeune, les tournées, les paillettes, pouvait-il conserver une telle humilité ? Beaucoup pensaient qu'il cachait des blessures profondes, un passé marqué par la douleur. Et en effet, il l'a reconnu lui-même. Derrière les refrains d'amour se cache une grande fragilité émotionnelle. Dans une confession émouvante donnée lors d'une émission télévisée en 2024, il a avoué « Toute ma vie, j'ai chanté l'amour parce que j'avais peur de le perdre. J'ai toujours eu peur de voir s'effondrer ce que j'aimais. » Ces mots ont bouleversé son public. L'artiste que l'on croyait indestructible, toujours élégant et maître de lui, révélait pour la première fois sa vulnérabilité. L'homme derrière la légende. Ce que beaucoup soupçonnèrent depuis longtemps, c'est que Frédéric François a vécu pour cacher ses douleurs derrière la musique. Il l'a reconnu. La scène fut souvent une thérapie. Chaque chanson d'amour, chaque déclaration chantée était une manière d'exorciser les peurs, la nostalgie et parfois la solitude. Quand j'étais sur scène, je pouvais tout dire sans honte, je pouvais être sincère, sans être jugé. Il a également reconnu que la disparition de son fils Anthony avait changé sa vision de la vie et de la célébrité. Après un drame pareil, plus rien n'a la même importance, les disques d'or ne consolaient pas un cœur brisé. Mais chanter m'a permis de survivre. Ces mots forts ont touché un public qui, depuis des décennies, ressentait déjà cette authenticité dans chacune de ses chansons. Une philosophie de vie fondée sur l'amour. Ce qu'il a enfin révélé à presque 80 ans, c'est le secret de son équilibre. L'amour, toujours. Non pas l'amour romantique uniquement, mais l'amour sous toutes ses formes, celui de la famille, du public, de la vie. L'amour, c'est la seule chose qui reste quand tout le reste s'efface. On peut perdre la voix, la jeunesse, le succès, mais pas l'amour qu'on a donné. Cet aveu a confirmé ce que les fans pressentaient depuis toujours. Frédéric François n'a jamais été un simple chanteur populaire. Il a été un poète du cœur, un homme qui a fait de sa sensibilité sa plus grande force. Il a même confié que, pendant longtemps, il avait souffert du regard moqueur de certains critiques qui le trouvaient ringard ou trop sentimental. J'ai souvent entendu qu'il fallait être ironique pour être moderne. Moi, j'ai choisi d'être sincère, et c'est ma plus belle victoire. Ces paroles résument parfaitement la trajectoire de l'artiste. Un homme resté fidèle à lui-même contre toutes les modes et les jugements. Le poids des années, la paix retrouvée. Aujourd'hui, Frédéric François regarde sa vie avec une paix qu'il n'avait peut-être jamais connue auparavant. Il continue de chanter, mais sans pression, sans peur. Ses albums récents, plus intimistes, portent la trace d'un artiste apaisé, conscient du chemin parcouru. Il reconnaît aussi que le temps qui passe lui a appris à se détacher du superficiel. À mon âge, je n'ai plus besoin de prouver quoi que ce soit. Ce que je veux, c'est remercier le public qui m'a tant donné.
Il vit toujours à Liège, entouré de sa femme, de ses enfants et petits-enfants, et reste d'une étonnante vitalité. Son sourire, inchangé, reflète désormais une sérénité profonde, celle d'un homme qui a tout donné, tout vécu, et qui n'a plus rien à cacher. L'héritage d'un crooner éternel. Ce que Frédéric François a avoué, finalement, ce n'est pas un secret scandaleux, mais une vérité humaine. Celle d'un homme qui a aimé, souffert et continué à croire en l'amour malgré tout. Ce que l'on soupçonnait depuis toujours, sa sincérité absolue, son humanité, sa sensibilité à fleur de peau, il l'a confirmé avec des mots simples et bouleversants. Ses fans, émus, ont vu dans cette confession la preuve ultime de sa grandeur, celle d'un artiste qui, même au soir de sa vie, choisit encore la vérité du cœur. À presque 80 ans, j'ai compris que le plus grand des succès, c'est d'être aimé pour ce qu'on est. Et c'est sans doute là le plus bel aveu de Frédéric François, l'aveu d'un homme qui n'a jamais cessé de croire en la beauté des sentiments et qui, par sa voix et son âme, continuera encore longtemps à faire battre le cœur de ceux qui l'écoutent.